Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Pou fer Dodo repran nesans, lantrepriz amerikin Colossal Biosciences inn lans limem sa challenge la. Nou pou al gete kot sa proze la inn arive dan sa zournal la. Koray leti, se enn espes ki kapav reziste kont resofman losean. Bann serser zapone pou kolabor avek bann Morisien pou fer enn version ibrid pou ranplas bann koray mor. Azordi, lavey fet Divali, ant preparasion bann gato ek instalasion bann liminasion, bann preparatif pe kontigne. CEB pe dir ki zot inn met tou an plas pou reponn a demann kouran demin. Dan bann nouvel deor, voler inn pase dan mize Louvre ki dan sant Paris. Zot inn kokin bann bizou dan koleksion Napoléon, ki ena enn valer inestimab dapre bann lotorite. E si Dodo fer so gran retour, trwa siek apre so disparision, sa zwazo ki mitik la kapav repran lavi gras a enn lantrepriz amerikenn de bioteknolozi, Colossal Biosciences. Se pa enn rev, me enn proze siantifik ki an mars. Bann detay avek Anjou Ramgoolam. Zistwar ki nou pou rakont ou, se pa sians fiksion. Nou dodo, nou dront, nou Raphus cucullatus, ki ti disparet inn gagn plis ki trwa siek pou revinn a lavi. Lwin depi Moris, dan enn laboratwar dan Lamerik, enn lekip siantis Colossal Biosciences pe travay pou fer nou gayar dodi ek so bann lezel atrofie ek so labek karakteristik reviv. Gras a bann fragman ADN ansien, bann siantis finn rekonstitie zenom konple dodo ek pou met li dan selil so kouzin vivan, pizon Nicobar. Obzektif, kree enn anbriyon viab ek version modernize nou dodo adapte ek nou lepok. What we're going to do is take the closest living relative of a dodo, that is a Nicobar pigeon, and use the tools of genome editing to cut and paste our way from the sequence of letters in a Nicobar pigeon genome to the sequence of letters in a dodo genome. Mem firm finn resi ramenn enn espes ki apel dire wolf ou lou terib a lavi. Sa lou la ti disparet depi plis ki 10 000 bann ane. Trwa louvto, Romulus, Remus ek Khaleesi, ki finn ne an 2024, alor ki zot nesans finn anonse an avril 2025, pa posed toutfwa enn zenom idantik a 100 % ek seki pou lou terib. Par ayer, enn Mauritius Dodo Advisory Committee finn met sir pie pou prepar terin, o sans prop, pou akeyir nou dodo nasional ki pe fer dodo dan nou bann souvenir depi 1681. Nou rol, se pou asire ke reintroduction du dodo est fait d'une manière durable, responsable. Kan e kot sa nou pou kapav trouv nou dodo pe mars-marse dan bann lafore Moris? Sa kapav arive pli vit ki nou panse. Definitely in the next decade. Petet dan kelke zane, nou trouv enn ti dodo pe promne dan Ile aux Aigrettes ou mem a Kazela. Enn zour dan enn pei, ti ena enn zistwar inkrwayab, me vre. E biento, nou dodo pou pas de bann souvenir a larealite. E nou koz aster la lor bann koray. Selon bann serser, koray leti, e se enn koray ki rezistan a os dan tanperatir lamer. Diran lasemenn, profeser Ranjit Baguley, depi Liniversite Moris, inn prezant so bann rezilta konklian. Bann serser depi Liniversite Shizuoka depi Zapon pou etidie striktir de sa koray la ek prodwir bann ibrid ki pou kapav par laswit reintrodwir dan nou lagon pou ranplas bann koray ki inn mor. Candy Mangra. Depi 2016, nou lagon pe konn enn resofman ane apre ane. An 10 an, tanperatir lor nou lamer inn pas 31 degre a 33 degre. Manier ki sa pe ale la, bann resif koralien ki ena 160 espes, zot osi zot kapav afekte. Recently, the so reef in Mauritius reefs are facing Moris li konfronte pa zis par linpak imin, me osi par sanzman klimatik. Azordi, ena boukou anze ki existe ki bizin pran kont. Nou pe rod idantifie bann koray ki kapab pou reziste sa bann stres konbine la, pa zis seki lie avek aktivite imin, me osi seki lie avek sanzman klimatik. ek sirtou seki ena enn konbinezon de toulede. Nou pe rod bann koray ki pli robis fas a sa bann presion la, me osi enn mwayin pou protez zot. Ena kanmem enn lespwar, bann siantifik inn dekouver enn espes partikilie koray leti ki pe tre reziste a tanperatir eleve. Sa bann koray la, zot kapav obzerve dan lenor, dan Grand Gaube. Nou pe esey explike kifer sa koray la, li pli rezistan. E si nou konpran, petet nou kapav fer lezot bann koray, seki mwin rezistan, devlop sa bann tre oubien bann karakteristik ki fer zot vinn pli rezistan. Dan Redwi, bann laboratwar, sa bann spesimenn la, zot konserve e zot prepar zot pou gran depar pou bann sant resers zapone. Nou pe prezerv li avek liquid nitrogen. Kan nou pe prezerv li, anfet, seki arive, se li aret tou bann reaksion metabolis ki deroule dan bann selil koray la. E sa pou ed nou store li pli lontan e pou ki apre nou kapav fer bann analiz dikote laboratwar. Si lekrwazman de sa bann koray la pe paret korek, korek, bann ibrid pli rezistan ar saler pou kapav reintrodwir dan nou lagon. Dan bann nouvel deor, bann gro lafoul inn desann lor lari dan bann lavil dan Lamerik, sa pou fer tann zot lavwa fas a Prezidan Donald Trump. Sa lazourne la inn mobiliz anviron 7 milion dimoun dan 2600 rasanbleman, selon bann organizater. Zot inn servi slogan No Kings ki pe denons bann deriv di pouvwar. We are the majority! Avek plis ki 100 000 partisipan dapre lapolis, defile dan Manhattan ti enn bann plis inportan ki ti organize dan Lamerik. Sa bann dimoun la finn reponn a lapel mouvman No Kings ki pe konteste politik Donald Trump. When the Constitution is under attack, what do we do? Zot ti pe esey konstitie enn form rezistans a bann mezir prezidan repiblikin. Pou lokazion, zot finn fer bann pankart ek bann kostim ki ti bien imazinatif. Freedom of speech is disappearing. Separation of powers is disappearing. Freedom of the press. These are all the things that make America great for real. Nothing is going to change from what happened today. That's not how it works. But it helps to help strengthen each other, you know? I want immigrants feeling safe. I want brown people feeling safe. And I want Palestine free. Los Angeles, Washington, Chicago ou ankor San Francisco, bann zimaz bann gran lavil montre bann lafoul inpresionan. Dapre bann organizater, ti ena 2600 rasanbleman atraver Lamerik, avek partisipasion 7 milion dimoun. We became one of those police states, is what it feels like. It feels like we're in a police state now. It is the rule of law that makes us great. Contempt for rule of law makes us look weak and illegitimate. Fas a kan repiblikin ki pe akiz zot promouvwar laenn Lamerik, bann manifestan finn replik lor ton limour dan lobzektif tourn an derizion bann akizasion violans ki ena kont zot. Sa nouvo lazourne mobilizasion la finn intervenir alor ki depi so retour o pouvwar an Zanvie, Donald Trump finn boulvers lekilib demokratik amerikin ek finn anpiet lor bann pouvwar Kongre. Li finn osi deroul lor fon paralizi bidzeter bann Leta federal. Larme israelienn inn lans enn latak dan bann de Gaza, selon bann media israelien, alor ki Israel ek Hamas pe akiz sakenn ki zot inn kas lakor lor enn sese-lefe. E touzour deor, enn vol inn pase dan mize Louvre ki trouv dan sant Paris. Bann voler la inn kokin bann bizou ki so valer li inestimab, bann bizou ki sipoze, ki plito pou Napoléon, ek bann voler la inn resi sove. E nou koz lor Divali aster la. Sak lane kan sa fet la vini, bann dimoun dekor zot lakaz ek osi zot dekor zot lakour. Dan boukou bann lafami, bann preparatif koumanse bien an avans. Claudel Geoffroy Gadevadou. Lor fasad bann lakaz, bann girland ek bann rido limine pe antrelase pou kree enn atmosfer ferik. Odela lestetik, sa bann lalimier la sinboliz viktwar dibien lor lemal ek lor bann teneb. Kot lafami Sinondon dan Rozil, bann lalimier zot instale de trwa zour avan fet. Sa lane la, Lakshmi, dees prosperite, pou osi akeyir dan nouvo lakaz sa lafami la. An tou letan, Divali, mo bien kontan prepare. Lontan nou ti piti, me mwayin pa ti parey kouma nou bann paran ti pe fer. Me aster enn tipe inn evolie, nou fer li enn tipe pli gran. Nou abit isi, aster, lane prosenn, mo garson, so lakaz inn pare, me sa lane la si, nou pe anvi met lalimier. Mem pa pe, pankor al reste, me nou kontan pou iliminn lakaz partou, zoli. Pou evit tou risk, sertin fami fer apel a bann elektrisien profesionel pou bann instalasion. Bann ralonz zot verifie bann kab bien ranze ek bann koneksion elektrik bien proteze. Sak ane nou fer dekorasion pou Divali parski nou prefer get enn kontrakter kote kouran, li pli vizilan ki bannla fer li olie nou. Enn semenn avan fet Divali, bann antrepriz ki spesialize dan dekorasion miltipliye bann travo instalasion. Zot mobiliz plizier lekip pou reponn a lademann. Pou Divali, apepre komie fami solisit zot? Apepre enn sinkantenn, e kouma mo dir ou, nou ena tou gam, savedir ou kapav pran enn lalimier ziska 100 lalimier, nou provide ou zis tou. Depandan ou bidze, nou kapav customize par rapor sa. Nou ena nou lekip ki travay ar nou, nou ena bann Morisien, etranze, nou pran bann freelance osi, depan ki sit, ki lanvergir travay. Ant tradision ek modernite, Divali kontign rasanble ek emervey tou dimoun avek enn lenerzi pozitif. Azordi, lavey Divali, bann lekip CEB pe res mobilize an previzion de enn os dan demann kouran pou Divali. Tou inn fer pou asir bon fonksionnman de zot rezo. Nou ekout Thierry Ramaswamy, Communication Manager dan CEB, o mikro de Migan Ponapanaiken. CEB pe reafirm so langazman pou asir, kom sak ane, enn alimantasion elektrik adekwat, kontini e de kalite lor lansam pei. Nou bann lekip teknik bien mobilize se wikenn ek demin, zour Divali, pou vey a bon fonksionnman rezo ek stabilite fournitir kouran. Li bon kone ki nou ena bann dispozitif spesio ki finn deplwaye pou reponn a ogmantasion demann pou kapav permet a tou dimoun selebre Divali dan serenite ek dan sekirite. CEB pe demann piblik pridans ek adopte bann zes responsab. Pa sirsarz bann instalasion domestik. Napa brikol avek bann bransman. Instalasion girland, lanpoul ek iliminasion, zot bizin an bon eta, ouswa li fer par bann elektrisien profesionel. Napa servi bann laparey enerzivor, setadir bann laparey ki servi boukou kouran, anmemtan ki ena bann gro gro alimantasion andeor pou dekor lakaz. Ek mo rapel ou ki nou servis 130 finn etofe pandan sa wikenn la ek zour Divali osi. E kan nou koz Deepavali, nou koz osi bann douser, gato ros ek adouson. Se bann gato ki sorti depi lesid Lenn, ki prepare par lakominote tamoul. Chatendra Sitia ti al kot lafami Rami, ki zot an plin preparasion. Kot lafami Ramay dan Quatre Bornes, bann preparasion dan lakwizinn ti an bonn vwa lavey fet Divali. Ketti Tharapan, pli koni kouma gato ros, enn inkontournab pou bann Tamil. Zot met diri, zanberik, dal gram, lapoud may, laiti, zinzam sek. Lerla fini, ou fini kraz tou, ou fer so pav. Pav la bizin disik, bizin trap li so so pou li vinn red. Ou met so kantite disik, so kantite grin sek ki ou mete la, ou met so disik. Mwa, may ti montre mwa. Be nou, nou pa ti pe kraz dan moulinex, nou ti pe kraz dan tilve. Li ron, ou met enn tapi, ou poz li lor sa, ou kraze. Lerla ou tamine. Enn lot gato ki sorti depi sid Lenn, Adirasam, osi apele adouson, li prepare abaz diri tranpe e kraze, zinzam e kardamom ki nou apel elaiti. Lapat la answit parseme avek zinzli, tou enn savwar-fer ki transmet de zenerasion an zenerasion. Depi mo'nn marye, zame mo'nn pas komann adouson, ni ketti tarpan. Amay la, touletan ti ankouraz nou pou kwi, olie nou al pas komann. Nou pe esey gard li zenerasion an zenerasion. Mem nouvo zenerasion donn koudme, se enn fason pou zot gard zot kiltir bien vivan. Boukou bann madam e bann zenn fi, nou travay, nou bizin kanmem fer letan pou nou gard nou bann tradision, pou nou resi kontign nou kiltir. Epi nou ase zenn, zot montre nou etap par etap kouma nou fer bann gato la. Dikou, nou pa trouv li difisil, vi ki depi boukou lane nou pe fer li, nou pe vini. Kominote tamil pou selebre fet lalimier avek lapriyer ek partaz sa bann gato la demin gramatin. Happy Diwali! Chatendra Sitia ti kot lafami Ramay. Paspor morisien pe kontign vinn pli for, klase 29em dan lemond selon Henley Passport Index 2025 ki'nn pibliye sa semenn la. Li parmi bann ki pli pwisan dan Lafrik ek li donn akse a 148 destinasion san viza prealab. Bann tour operater pe konfirm lafors nou paspor. Abdel Bolaki. Selon Henley Passport Index 2025, ena zis de pei afrikin ki figir dan le top 30 mondial de bann paspor ki pli pwisan. Seychelles a la 26e plas ek Moris a la 29e plas. Paspor morisien avek enn not 148, li permet a so titiler pou al dan 148 destinasion san viza. Bann tour operater pe konfirm dayer lamonte an pwisans di paspor morisien ki finn vinn enn veritab atou pou bann vwayazer. Nou tou bizin kontan ki nou paspor pe demontre enn sertenn valer pou nou, lakominote morisienn, kan nou pe vwayaze dan bann pei exteryer. E avek sa, nou ena pou kapav res 90 zour dan bann pei Schengen, e ki, avek nou paspor morisien, nou aksesib dan plizier pei eropeen. Tre, tre avantaze pou nou, e inkli nou ena pei kom Dubai. Donk, kan nou rantre, viza upon arrival, nou pe gagn nou viza. Le klasman Henley, li res enn referans mondial dan sekter vwayaz. Li apiy li lor bann done exkliziv de IATA, Asosiasion di Transpor Aerien Internasional. Sa lane la, trwa pei pe partaz lapremier plas de bann paspor le pli pwisan: Singapour, Kore di Sid ek le Zapon. Set indis, li reflet egalman limaz enn pei lor lasenn internasional ainsi ki lakalite de so bann relasion avek le res di mond. Galeri Asanblaz ki dan Caudan Art Center pe akeyir enn expozision de bann artis kontanporin. Sa expozision la pe deroule ziska le 23 oktob. Bann detay avek Candy Mangra. Lagaleri Asanblaz pou akeyir bann expozision permanan toulelon de lane. Set artis kontanporin pe prezant zot travay ek montre seki zot ena dan zot vant. De lapintir la, mo'nn fer zot debi lane, ki vreman lor kestionnman momem e vreman inklir bann mitolozi, bann zistwar. Mo ti anvi invant bann mit, invant bann kreatir mitik presk. Explore, par exanp, sa se enn cockerel man, enn latet imin, enn lekor zwazo. Kouma mwa, mo ti pou imazinn enn ibrid, enn fason. Bann artis pou privilizie gran forma pou kapav transmet lemosion ek seki zot resanti. J'ai un peu joué avec une technique où je me mettais moi-même en acteur et c'était assez tactile. Mon étude était tactile. Donc, comme un acteur, je expérimentais avec les émotions. Au fait, Ça ira est toute une évolution d'une émotion, de le grand désespoir à la colère, à un espèce de raisonnement, et puis à un espoir à la fin. Le viziter pou kapav egalman dekouver bann personaz singilie de bann Sohan, Skizofran, fidel a so stil expresionis, pe prezant plizier lapintir inedi. Enn omaz a Guy Tirolien, ce poème, Prière d'un petit enfant nègre. E dan sa tablo la, mo rann omaz a boukou bann ekrivin afrikin ki'nn fasonn mo lekritir, mo fason panse, mo fason resanti mo kiltir. Asanblaz pou fer dezorme enn vitrinn a bann artis pou permet zot egalman gard le lien avek le piblik, bann travo ki pou kapav dekouver ziska le 23 oktob o Caudan Art Center. Nou fer enn pwin lor nouvel letan aster la. Selon stasion Meteo Moris, enn kouran der leze a modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver dan aswar ek demin gramatin. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 18 degre lor bann oter ek ant 20 ek 22 degre lor litoral. Pou ena bon letan dan lazourne. Tanperatir maksimal pou varye ant 22 ek 25 degre lor plato santral ek ant 27 ek 30 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi les, sid-es, lor 15 a 25 kilomet er. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul depi sid-wes, lor 3 met 50. Bann sorti an ot mer dekonseye. Informasion siplemanter, a 16 er, tanpet tropikal modere Chenge ti santre a anviron 390 kilomet kilomèt dan lwes-sidwes depi Diego Garcia, swa otour pwin 8,6 degre sid ek latitid ek de 69,1 degre es an longitid. Li pe deplas ver lwes-sidwes lor anviron 20 kilomet er ek li pe elwagn depi Diego Garcia. Mare ot demin minwi ek 12h12, mare bas 18h18 ek demin 6h09. Soley pou leve demin a 5h36. Nou finn ariv lafin sa zournal la, mersi nou finn swiv li, bonn sware lor bann chaîne MBC.